Ok, hnub no ces peb yuav ua lub vas kawj rau kuv tus muam tus me ntxhais na yom. Lub hmo ces lub no ces kuv tus muam kuj tuaj pem yuav puag pem Xa Vas los na. Kuj yuav los ua rau kuv tus muam tus me ntxhais tab tom muaj 4 xyoos txwv nkaus rau hnub no yom, ces hnub no peb kuj tab tom npaj yuav ua rau na. Lub no yog wb yuav yog ib xees tsib na. 150,000. Loj kawg lawm, thiab nws muaj ob xab na. Zoo li no yom, nws siab li no. Ces tsam no peb kuj tab tom yuav npaj ua rau yom, peb tab tom npaj khoom noj no tej na. Tuaj koom peb thiab na cov phooj ywg sawv daws. Lub cake no kuj zoo nkauj kawg nkaus li thiab na. Tus muam tus me ntxhais lub npe hu li no na. Tab tom muaj 4 xyoos txwv rau xyoo no. No na, tab tom muab nws thau tawm los sab nraum no. Ok, tsam no peb tab tom laib yom, peb tab tom laib peb kua laib no na. Peb kua peb thiaj zoo mov noj no yom. Lub cake no ces peb tseem tsis tau npaj no rau na, peb tseem muab tso li no xwb yom. Leej twg nyob ze peb noj na, zoo nkauj kawg nkaus li. Tus ntxhais los sab tom no. Ua rau tus no ne, ua rau tus no. Me ntxhais no, me li. Ua rau tus no na. Peb cov fawm, peb cov saub no, tseg sau tuaj tsis pom na. No ne. No na, zoo nkauj kawg li. No na. Koj lub qhov rai pem niam thiab koj rau qhov rai tib si tej mas qhib peb tshuab lub cake no rau. Nej tsis koj rau ces tuaj faij pem, tuaj faij pem, tuaj faij, tuaj faij, tuaj faij kom tag nrho. Phub ni na, nói ni. Tuaj faij, tuaj faij na. Tshuav tus no, cov tsis yog tus no. Nws lej plaub ze mas. Ok, tshuab laib kiag na. Ok, no. Muab phaj los. Thiab ais lawm. Thaib khuj ni mas npus mas na. Khau cov yug kais lawm mas npaum dai. Zoo nkauj heev na.